بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Суннат ламазаш белгалдеш хьадоагӀаш дарсаш дар вай, царех дар вай ханах е бахьанах хетта дош да суннаташ. Цу суннаташта юкъе чудоагӀаш да صلاة تقوية الحفظ яхаш. Иштта цӀи йолаш. Хьашт ламазашта юкъера, доакъашта юкъера дакъа ма дий ер, но къаьстта цу хьашт. Из малагӀа дар да? Хьифз чӀоагӀъяр. Хьифз яхар сага память чӀоагӀа дика хургйолаш. Масала, память во йолаш вола саг, цун память чӀоагӀа дика хургйолаш, е ламаз дӀа а даь, цкъа е шозза, кхозза, диазза, пхиазза, ялхазза, ворхӀазза максимально. Иштта е ламаз де. ТӀаккха е ламаз пӀаьраска бийсанна де дезаш дола ламазашта юкъера ламаз да. Элчано белгалдаьккха, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха амма бакъда ер хьадис пайхамара цӀерагӀа хьадоагӀаш достоверно долаш цӀена къамаьл да хаьдда. Е юстара даьккха хаьдда пайхамара тӀакхелла къамаьлашта юкъера къамаьл да. Е цу шиннена юкъера къамаьл да из. Пайхамара тӀакхелла дац хаьдда. А хаьдда сахьихь да ала моттиг яц, но амма бакъда кӀеззига слабо долаш, 50-60% аьлла хила тарлуш да, даӀиф хьадис оал вай цох. ДаӀиф чӀоагӀа йоацаш, масала. Вот цу хьадисашта юкъера да ер аьнна Ӏаламнаха башха баьнна да. Е жай хьадаьр, е жай даьр ва Нуруддин Ӏитри яхаш, устаз доктор волаш, воккха мухьаддис волаш, воккха муфассир волаш, Сирера ва ер. БӀаьшерага дӀакхаьча вала волаш, тахан Даьла лаьтта эггара боккха вола мухьаддисашта юкъера мухьаддис ва ер. Укхо даь е жай да هدي النبي في الصلوات الخاصة яхаш, صلى الله عليه وسلم, къаьстта долаш дола ламазашка Даьла Элчан никъ мишта бар. Цу чу укхо хьадоаладаьд е ламаз. Е хьадис хьадийцар Ӏабдуллахь бин Ӏаббас ва. Цудухьа укх хьадисашкахьа Хьафиз ибн Джавзийчо ер мавдуӀ къамаьл да аьнна, пайхамара тӀакхелла къамаьлашта юкъера къамаьл да ер аьнна. Хьафиз ЗахӀабийчо е къамаьл, Даьллахь, иснад е хьайоагӀаш йола ципаш чӀоагӀа цӀена я укхун. Но амма да Даьллахь тӀакхелла дий хьо аьлча санна да ер, шийгара хьадеш санна да ер аьннад цо. Хьафиз Тирмизийчо хьасан хьадис да из аьннад, Хьакимо сахьихь да из аьннад. Хьафиз ал-Мунавийчо даӀиф да яхаш дола хьукмашта юкъера хьукм даьд. Хьафиз ал-Мунавийчо йоах, Даьла, Файдул Къадир яхаш дола жай дий, Хьафиз Мунавийчо Ӏаламнаха довз цу чу. Цо йоах: أورده ابن الجوزي في الموضوعات فلم يصب. Ибн Джавзийчо мавдуӀ да аьнна хьашт доаладаьд из хьадис йоах. Нийса хьукм дац цо даьр. ХӀана? لأن غايته أنه ضعيف. Эггара чӀоагӀа аьлча, даӀиф хьадис да мара ала моттиг яц. ДаӀиф хьадиса хьукм фуд, Ӏобилла дӀаашадой. ШоллагӀа йоах Нуруддин Ӏитри: وبالغ بعضهم فصحح الحديث. Цхьаболчар геттара чӀоагӀа баь, инкарло а яь, мавдуӀ да аьнна дий из. Вот из нийса дац. ШоллагӀчар геттара сахьихь да из аьннад Хьакимо, масала. Тирмизийчо цхьа юкъера никъ ийцаб, хьасан да из аьннад укхо. ТӀаккха йоах укхо: وإذا نظرنا في إسناد الحديث وطرقه, вот хьадис е сахьихь да, достоверно да, достоверно дац хьо хьожаш хинначул тӀехьагӀа дий, алхьамдулиллахь, Ӏобилла уллаш никъ ба цун, масса болча Ӏаламнаха, цу хьадис тохкаш болча Ӏаламнаха ховш хӀамашта юкъе хьадис да-кх из, е хьадоагӀаш да, иснад оал, е хьадиса болаш бола нах бий, берригаш бовзаш ба, берригаш болаш ба, шоай вӀашийгара къамаьл дӀа-хьа ийца ба, акхарна юкъера юстара воаккхаш саг вац, значит, иснад сахьихь да. Из хьадис сахьихь хул хьа, дополнительно цунца цхьа Ӏиллат дийца. Из малагӀа дарж да? Цул чӀоагӀа долаш дола къамаьла дӀа, къамаьл духьал доалаш, юстара даккха дезаш цхьа моттиг еце. Е укхул чӀоагӀа болаш бола наха хьадисаш тайпара, даже кхыча тайпара е хьайоагӀа ципочка еце. Накарати, шузузи оал вай царех. Уж хӀамаш ца хилча, а накарати, шузузи укхаза чу дац. Из ца хинначул тӀехьагӀа цо хьадеш дола къамаьл шарӀан хӀамаш цхьаккха против дац. КхоалагӀа ӀойоагӀаш йола ципочка хоттаенна еце, иснад сахьихь де деце хьажача, цига хьахо вайна из тӀаккха. АлхьамдулиллахӀ, иснад уллаш да. Цудухьа укх Ӏаламсаго хьатӀахка а тӀахка укхун хьукм хьаду. Укхо йоах: وإذا نظرنا في إسناد الحديث وطرقه, йоах, цу хьадиса иснадага, цу цепочкага хьажа а хьажа, цун хьатӀадоагӀаш цхьа, шиъ, кхоъ никъ боагӀа цун, цига вай хьажача, йоах укхо: نجد أنه من رواية الوليد بن مسلم. Вот Валид ибн Муслима хьадис да-кх из. Валид ибн Муслима йоах: حدثنا ابن جريج عن عطاء وعكرمة مولى ابن عباس عن ابن عباس. ТӀаккха ер хьажача каждый вар хоза тешаме волаш хьавоагӀаш цӀена цепочка я-кх тӀаккха ер. ХӀана, Валид ибн Муслим, هذا ثقة ва. أخرج له الشيخان وأصحاب السنن, Бухари, Муслима из къамаьл хьаийдачарна юкъера ва цаӀ. Дуккхача Ӏаламнаха тешаме йоалл из. ТӀаккха дӀахо ӀобоагӀаш бараш а, Ибн Журайж иштта ва хьа, ӀатӀаъ иштта ва хьа, Ӏикримат иштта ва, Ибн Ӏаббас, каждый бараш боккхий имамаш ба хьа. ТӀаккха иснад сахьихь хила ма деза, цунна тӀа а тайжа Хьакима сахьихь аьннад из, Тирмизичо хьасан аьннад из. ولكنا بعد هذا وجدنا في سند الحديث علة أخرى, амма бакъда, тохкам аз баьчул тӀехьагӀа цунгахьа цхьа Ӏиллат корадир сона, йоах укхо, Нуруддин Ӏитро. Цхьа причина я из, из Ӏиллат фуй, недостаток я из, хинначул тӀехьагӀа цо хьадис кӀезига сахьихь да яхаш меттера Ӏолохадоаккх. Из фуд? أن الوليد يدلس تدليس التسوية. Дувц цо, тадлис деш ва из. بالإضافة إلى أمر آخر لم ينبه عليه هؤلاء الأعلام. ТӀаккха цхьаькха цхьа болх бу укхо, цу боккхийчар белгалбаь боацаш. Из малагӀа дар да? أن الحديث من رواية ابن جريج عن عطاء وعكرمة, аьнна, иштта Ӏодийцачарна юкъера да из. А Ибн Журайж Ӏабдуллахь бин Малик бин Ӏабдул-Ӏазиз бин Журайж ва, хьафиз ва, сикъат ва. Ибн МаӀино, Яхья ибн Къаттано, кхычар сахьихь ва аьннад. А е Ибн Журайж чӀоагӀа дукха къамаьл хьадийцачарех ва, амма бакъда цхьа хӀама да цунга: إلا يدلس في روايته عن الضعفاء. Цо тадлис ду, къамаьл слабо долча нахагара къамаьл хьаду цо, цар цӀи йоаккх ца йоаккхаш, дикка малагӀа вар ва хьа ца оалаш, масала. Цудухьа из мухӀимат долаш да, пайхамар делахь, хадда ший вувцачунгара хьахеза да хьогӀ цунна из, или юкъера цхьаъ дӀа а ваьккха да хьогӀ из яхаш долаш да дешаш да-кх Ӏан оал цох. ХӀана аьлча мудаллис хилча цу метташка Ӏан хьатӀадеча, делахь из моттиг хьатӀа, вот из никъ ба укхаза чу тӀаккха, йоах цо. Вот из цхьа причина мара кхы причина яц укхаза. Цудухьа йоах: ومن هنا فإنا نرجح القول بضعف الحديث. Вай цу тӀа дегӀачул тӀехьагӀа ер хьадис хадда достоверно дац, пайхамара тӀакхелла мавдуӀ да яхилга бакъ дац, царна юкъера къамаьл да из, даӀиф хьадисашта юкъера хьадис, кӀеззига слабо да из къамаьл. Хадда пайхамара аьнна ала йиш йолаш вац, но пайхамара аьннад йоах, аьнна пайхамара ала дӀадала йиш йолаш ва хьо из. ХӀана? لأجل هذا الاحتمال, ер духьал да, из ца хила йиш йолаш да-кх. ولكننا نرفض القول بأنه موضوع رفضا باتا. Но бакъда ер пайхамара тӀакхелла харцо я, укхунца Ӏамал е йиш яц, ер дувца йиш яц яха къамаьл-м хадда юстара доаккх вай, хӀана? Цхьаккха причина яц цунна. ТӀаккха дика да, тӀаккха ер хьадис даӀиф хилча, ер дувца йиш йолаш да вай. ХӀана? ДаӀиф долаш дола хьадисашца основани я ахӀлу сунна вал джамаӀат болчар диъ мазхӀаба мухьаддисини, фукъахӀаи, усулийини, цар основани лоархӀ даӀиф хьадис укх метташка. МалагӀа моттиг я из? Из хьаеш дола Ӏамал фадаил аӀмалаш я, фадаил аӀмалаш яхаш фуд, е хӀама даьча сага АллахӀа чӀоагӀа маьл лургба, е хӀама иштта деш дикагӀа да, ер иштта ца деш дикагӀа да яхаш дола хӀамаш. Царна юкъера да-кх хьа ламаз, да. Значит, الصلاة خير موضوع, ламаз деза Ӏибадат да, мича хана мел дукха оаш дой аьннад. Значит, ламаза юкъе чудода Ӏа, ламаз укх тайпара дича аьнна цхьа куц мара белгалдаьккха дац цо, цу метташка из хьадис основани я, из ламаз хьадар суннат да яхаш дола маӀан хьадоаккх цо. Цудухьа ер даӀиф хьадисаца Ӏамал еш хилча Ӏаламнаха Ӏооттаяь йолаш дола бехкамашта юкъера кхо бехкам бар-кх, малагӀа дар, ألا يكون ضعفه шадид, геттара чӀоагӀа слабо ца хилар. А иштта дац ер, хӀана аьлча, шадиду даӀф хулаш хинначул тӀехьагӀа متهم بالكذب, матрук вар юкъе хила везар цига, из цу тайпара саг укх юкъе вац. Значит, шоллагӀа, Деллахь, пайхамара аьннад-кх ер аьнна хадда дог ца тешар, Деллахь, пайхамара аьннад йоах ер аьнна сатувсаш. Иштта. КхоалагӀа: أن يكون مندرجا ضمن قاعدة شرعية أو أصل شرعي معمول به. КхоалагӀа шарӀан йолаш йола цхьан буха чу а дудаш. ШарӀан бух бий хьа ламаз, да? Любое время да, это суннат ламаз де йиш йолаш ва хьо. Значит, ер кхоккхе хӀама укхунгахь долаш да. Цудухьа ер хьадис основани я, ер суннат хилара, тӀаккха такъвиятул хьифз долаш дола ламаз дар суннат да хьа. Вот ер ламаз хьадар тӀаккха суннат да хьа. Деллахь, пӀаьраска бийса хьакъоастадар ма доагӀий цунгахь, пӀаьраска бийса ламаз деш латташ дийна ца яр ма дий дезагӀа, цудухьа из Ӏа ма кхетий цо, цо юстара ма доаккхий из, хьукам оттадац вай, хӀана, укх тайпара белгалдаьккха хӀама хьаде йиш йолаш ва хьо пӀаьраска дийнахьа. ПӀаьраска бийсан. ХӀанз хьадис Ӏа а дийша, цига доагӀаш дола дуӀа белгалдергда вай. Хьукам хайр вайна цунна, Даьла къахетам бахьа. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما, ер къамаьл хьадийцар Ӏабдуллахь бин Ӏаббас ва, цо йоах: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاءه علي بن أبي طالب فقال: بأبي أنت وأمي، تفلت هذا القرآن من صدري. تفلت هذا القرآن من صدري، فما أجدني أقدر عليه. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا الحسن، أفلا أعلمك كلمات ينفعك الله بهن وينفع بهن من علمته؟ ويثبت ما تعلمت في صدرك؟ قال: أجل يا رسول الله، فعلمني. Ӏали ибн Аби ТӀалиб хьавера со тхо пайхамара юхе цхьан дийнахьа Ӏохайша дагӀаш, йоах Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Ӏали ибн Аби ТӀалиб турпал Ӏаьла оал-кх вай цох. ВиълагӀа вола халифат ва из, пайхамара йоӀ йига найц ва из, пайхамара даь-веший воӀ ва из, пайхамара ший цӀен юкъе зӀамига волча хана денз хьалкхеваь ва из, ший воӀ санна, Элчан дезалцох хьабоагӀаш бола Хьасан, Хьусен да ба из, эггара безагӀа болаш бола асхьабашта юкъера сахьаби ва, эггара боккха бола Ӏаламнаха юкъера Ӏалам саг ва. Цо аьлар йоах: «Я РасулаллахӀ, ер Къуръан дицлуш дӀадувл-кх са керахьара аз Ӏомадича, ай са дергда хац. Магац сона керахьа латта». Цига Элчано аьлар цунга йоах: «Абал Хьасан, аз цхьа дешаш хьех сона, уж Ӏа леладаьчул тӀехьагӀа, цар хьона пайда бергболаш, хьа память чӀоагӀъергйолаш, из хьа керахьа дусаргдолаш, Ӏа уж дӀахьийхача а цо пайда бергболаш, хьех сона, я РасулаллахӀ», аьлар цо. Цига аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم: «إذا كان ليلة الجمعة فإن استطعت أن تقوم في ثلث الليل الآخر فإنها ساعة مشهودة والدعاء فيها مستجاب. وقد قال أخي يعقوب لبنيه: سوف أستغفر لكم ربي، يقول: حتى تأتي ليلة الجمعة، فإن لم تستطع فقم في وسطها، فإن لم تستطع فقم في أولها، فصل أربع ركعات تقرأ في الركعة الأولى بفاتحة الكتاب وسورة يس، وفي الركعة الثانية بفاتحة الكتاب وحم الدخان، وفي الركعة الثالثة بفاتحة الكتاب والم تنزيل السجدة، وفي الركعة الرابعة بفاتحة الكتاب وتبارك المفصل. فإذا فرغت من التشهد فاحمد الله وأحسن الثناء على الله وصل علي وأحسن وعلى سائر النبيين واستغفر للمؤمنين والمؤمنات ولإخوانك الذين سبقوا بالإيمان، ثم قل في آخر ذلك: اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا». ТӀаккха Элчано: «Хьай аьттув бале, пӀаьраска бийсанна, кхаь даькъе бийса йикъача, кхоалагӀа дакъа чу хьагӀатте делахь из ламаз, йоах, ламаз дергда Ӏа, йоах. Из Дала дуӀан чӀоагӀа жоп луш йола ха я хьона, малейкаш хьадоагӀа ха я хьона, НоакӀ пайхамаро ший къонгашта аз гешт дар дехаргда шоана аьнна ха я хьона. Цу хана хьо самаваларгвоацаш, хьо кхераш вале, юкъерча дакъа чу оттаргва хьо. Цига хьо Ӏовижар кхераш вале, хьалхарча дакъа чу оттаргва хьо. Диъ ракаӀат ламаз дергда Ӏа, аз нийят дир диъ ракаӀат суннат ламаз де аьнна, дехка мара дезац. Аз нийят дир сай хьифз чӀоагӀъяра аьнна ала йиш я. Хьалхарча ракаӀатагахь Фатихьат дийша, сурату Ясин дешаргда Ӏа, шоллагӀчунгахь Фатихьат дийша, сурату Духан дешаргда Ӏа, кхоалагӀчунгахь Фатихьат дийша, сурату Саждат дешаргда Ӏа, алиф, лам, мим, Танзил да из. ДиълагӀчунгахь Фатихьат дийша, Табарак дешаргда Ӏа. ТӀаккха нагахь санна из диъ сурат хьо ховш веце, нагахь юхе Къуръан Ӏадла цу тӀара деша аьттув бале, цу тӀара деша йиш я хьа, из хьона деша ца лой, моллагӀа кхы а сураташ Ӏа дийшача кхоачаш хул из. Иштта йоах цо Ӏаламнаха, укх имамо иштта аьннад из, кхы а сураташ Ӏа дийшача мегаргда хьона цига, йоах цо. Нагахь ховш дола сураташ, قل هو الله أحد، قل يا أيها الكافرون, кхыдолаш дола сурат дийшача мегаргда хьона. Цул тӀехьагӀа хьо ташаххуд дийша ваьнначул тӀехьагӀа, Даьла хоастам беш дола къамаьл де, сона салот дилий, цул тӀехьагӀа кхыболча пайхамарашта салот дилий, бусалба наха гешт дар дийхий, цул тӀехьагӀа ер дуӀа дергда Ӏа. Салам даллалехь де деза ер дуӀа. Цхьаккха дучи салам даллалехь ер де, вӀаштӀехьа салам даллалехь, тӀаккха хьаде мегаргда цо дуӀа. Ер да из дуӀа: اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا ما أبقيتني، وارحمني أن أتكلف ما لا يعنيني، وارزقني حسن النظر فيما يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني، وارزقني أن أتلوه على النحو الذي يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض، ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تنور بكتابك بصري، وأن تطلق به لساني، وأن تفرج به عن قلبي، وأن تشرح به صدري، وأن تعمل به بدني، فإنه لا يعينني على الحق غيرك، ولا يؤتيه إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Вот ер дуӀа да из, ер дуӀа дергда Ӏа. Ламаза чухьнахьа аз деш хуле, Ӏарбий меттала мара аз де йиш йолаш вац. Иштта тайпара Ӏа деш ламаз доху. ШоллагӀа ламазал арахьа аз дой, Ӏомаде Ӏарбий меттала деш дикагӀа да хьона, Ӏарбий меттала хьа а даь, цул тӀехьагӀа вайнаьха меттала дергда Ӏа, нагахь санна хадда хьай маӀан ховш деце, маӀан ца хой, Ӏарбий меттала хьа Ӏомаде, ХӀана аьлча, ер дуӀа иштта де Элчано аьнна, цул тӀехьагӀа вайнаьха меттала юха хьадехаргда. Вайнаьха меттала: Веза воккха, къахетам белахь сох, Ӏаьса хӀамаш аз дутаргдолаш Ӏайха со ваха мел волча заман чухь. Веза воккха хинна вола Даьла, къахетам белахь сона, со сайна дӀадохьалургдоацаш дола хӀама, сайна хоттаденна дола хӀама со чуваргвоацаш. Веза Даьла, Ӏайха хьаденна долаш дола хӀама, со раьза хургволаш дола из хӀама далахь сона. Веза Даьла, лоаттача метташкара сигаленаш, лаьттанаш хьакхелла волаш вола, чӀоагӀа а волаш вола, комаьрша волаш вола Даьла ва Хьо. Низ чӀоагӀа болаш вола Даьла ва Хьо. Хьогара дех аз, я АллахӀ, я Рахьман, Хьогара дех аз, Хьа сийлен, Хьа чӀоагӀален духьа дех аз Хьогара, са дега чу Ӏайха Ӏадайта долаш дола Къуръан Ӏа тхона хьийхача тайпара дицлургдоацаш са дега чу дӀаоттаделахь. Веза воккха, нагахь кхы а хӀама хьо Ӏомаде вале, Веза Даьла, чӀоагӀделахь са, аз мел Ӏомадаь дола хӀама са дега чу дӀадаргдоацаш, аьнна, ала йиш я. Веза Даьла, из Къуръан Хьо раьза хургволча тайпара деша аьттув балахь сона. Сигаленаш, лаьттанаш лоаттача меттара хьакхелла, чӀоагӀа волаш, чӀоагӀа ниӀматаш телаш, комаьрша волаш вола, низ чӀоагӀа болаш вола АллахӀ ва Хьо. Я АллахӀу, я Рахьману, Хьогара дех аз, Хьа сийлен, Хьа чӀоагӀален духьа дех аз Хьогара, Хьай Къуръанаца са дог, са бӀарги, са е, са догги къогаделахь. Са мотт са Къуръанаца дӀалелийталахь. Са дега тӀара мел долаш дола во хӀама дӀа а даьккхе, са дог паргӀатдаккхалахь. Веза Даьла, са накха хьабеллалахь Хьогара Ӏилма, иман хьачудоагӀаргдолаш. Веза Даьла, са дегӀага из Къуръано яхаш дола Ӏамал хьаяйталахь. Веза воккха хинна вола Даьла, бакъдолча хӀаман тӀехьа сона гӀо де цхьаккха вац Хьо воацар. Веза воккха хинна вола Даьла, из бакъдолаш дола хӀама, из гӀо сона хьалургдац Хьо воацачо, низ чӀоагӀале Хьогара мара кхы яц. Низ чӀоагӀа болаш, Веза воккха волаш вола Даьла ва Хьо, да сона аз Хьогара дийха хӀама. Иштта ер дуӀа вайнаьха меттала хьаде йиш йолаш ва Хьо. ТӀаккха йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: يا أبا الحسن، تفعل ذلك ثلاث جمع أو خمسا أو سبعا تجب بإذن الله. Кхаь пӀаьраска бийсан, е пхе пӀаьраска бийсан, е ворхӀ пӀаьраска бийсан хьадергда Ӏа из дуӀа, иштта из ламаз даь, АллахӀа жоп лургда хьона. والذي بعثني بالحق ما أخطأ مؤمنا قط. Се бакъ пайхамар ваь хьавайтача аз Даьлах дув буъ хьона, боккъонца Даьлах теша а тешаш, Даьлагара хьа а дийха бусалба саг вий, цхьа саг вутаргвац. Ибн Ӏаббаса йоах: аз Даьлах дув буъ, пхи кӀира дар, ворхӀ кӀира дар хац, из даьннача хана Ӏаьла хьавера, тӀаккха Даьла Элчанца хьавера из, иштта цу мажлисе кхаъ аьлар цо: يا رسول الله, хьалхарча заман чухь кхоъ, диъ, пхиъ аят мара кхы Ӏомалацар сона. Аз Ӏомадича юха дицлора сона из. ХӀанз-м 40 аят, 50 дукхагӀа аяташ Ӏомаду аз. Аз аяташ дешача хана иштта Къуръан хьалхашка латташ санна ма хет сона, вицмалац со, чӀоагӀа ма ва со, аьнна. ТӀаккха хьа къамаьл хьахозар сона, хьалха дицлора сона из. ХӀанз хьахеза долаш дола къамаьл дӀа ма далац са бӀарга яхар, аьлар цо. ТӀаккха аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: مؤمن ورب الكعبة أبا الحسن. Аз КаӀбат кхеллача Даьлах дув ма буъ аз, визза иман дилла бусалба саг ва-кх Абул-Хьасан, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Аьнна имам Тирмизечо, Хьакимо дийца хьадис да из, тхьовра вай аьннача тайпара из хьадис цхьаболчар мавдуӀ да аьнна, цар даь хьукам нийса дац, цхьаболчар сахьихь да из аьнна, хӀана аьлча ӀодоагӀаш дола иснад тӀера гучахь ӀотӀахьажа сахьихь дар из, амма бакъда керттера долаш дола жоп даӀиф хьадис юкъера хьадис да из, даӀиф яхар делахь цу юкъера цхьа саг дӀаваьннав хьона, цига ваьнна вац яхар мара кхы дац. Е хӀара цу ӀотӀахьажача цепочка хоттаенна, хӀара вар воккха имам ва, делахь укхо иногда юкъера цаӀ дӀавахар, ваьккхав хьо, ваьккхав, чӀоагӀа доккха хӀама дац. Цудухьа шке ер хьадис цу балха бохамашта юкъера бух ба. Укхо фу йоах? Укхо йоах: اشتمل الحديث على فائدة هامة جدا. ЧӀоагӀа боккха пайда ба укхунах хьабоалар, йоах Нуруддин Ӏитаро. МалагӀа пайда? يكثر الناس التماس الناس الأدوية من أجل. Наха даим лорашкара мел хьажа бола боккха пайда ба из. МалагӀа? تقوية الحفظ, память чӀоагӀъяр. Цудухьа шке Даьлах теша а тешаш, пхе пӀаьраска дийнахьа, ялх пӀаьраска дийнахьа, ворхӀ пӀаьраска дийнахьа, Элчано аьннача тайпара, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏа из хьадой, АллахӀа хьона жоп лургда, Дала хьа вист чӀоагӀдергда. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай цу хӀаманга, кхыча хӀаманга. АллахӀа вай хьашташ кхоачашдолда. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.